Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. Sifumene i-first episode yesterday. First episode ka-Married at First Sight Mzansi. Season 3 first episode. Sawuqala nge-couple yami, my favorite couple, uHlulani noNompumelelo. uHlulani uxelele ifamily yakhe that they are coming to his graduation, kanti uzobaxelela uba uyatshata. Yo, isibindi. And uNompumelelo yena uthe ugqiba kwakhe utshata, first thing she said, thank you God, this is what I ordered. Yo guys, I love this couple, Mr and Mrs Ngobs. I am sold already. Kwi-first episode nje I am sold. Tell me why ndibafila bethunana, tell me why ndibathanda kangaka. Ingathi abakudala bazana. It doesn't feel like bagqiba bonana nje. It feels like ngabantu bakudala bebazana, beze nje kule show sebesazana. I-conversation between them iyaflowa nje, ayiforcwa. I am so happy ngale couple bethunana. I-judges apha, they did a good job, and the fact that bobabini they are believers, hayi bethunana. This match yenziwe e-heaven, I'm telling you. Bayathandeka bobabini, they complement each other. Babethetha, they both humble. Umoya wabo phantsi. As for ii-vows zabo ke zavela ii-vows zabo zafana, ingathi bahlele endaweni enye bazibhala. Yo hayi guys, uNompumelelo ke is a Xhosa lady from Soweto. She lost both her parents esemncinci, around 5 years old. Bafumana i-car accident, so wakhuliswa yifamily from both sides. Bebambisene ifamily yakulo mama nefamily yakulo tata, babambisana bamkhulisa ke uNompumelelo. Naye uHlulani watshonelwa ngutata wakhe, so bana into zabo nje zi-common bobabini. And uHlulani uthe une-soft spot for umntu engakhuliswanga ngumzali, ongenamzali, and uthi ufuna uba ne-orphanage, ufuna uvule i-orphanage. At just 27 uHlulani bethunana umatured, ingqondo yakhe nje uhluzekile man apha entloko, ingathi ngumntu omdala, uyi-gentleman nje. And also uHlulani, he ticks every box bethunana. Umhle, he's tall, he's dark, he's handsome, cherry on top. And also nayo yo Nompumelelo ke, this lady is beautiful. Yo uthe xa ifika shem, xa ezawudibana nomyeni wakhe waqala waphathwa yi-panic attack. That this lady cares man. Angathi abe ne-panic attack, uyoyika, meaning uyayikhathalela le nto azoyenza. And also ipicture yabazali bakhe benani bibekiwe, ifrenyiwe ibekiwe phayana. That at least intle le nto bayenzileyo. I am genuinely rooting for this couple guys. I'll be hurt if they don't get along apha endleleni, because ndifake neyam intliziyo kulo mtshato wabo. Plus ndithanda into enye, i-mixture of culture. uNompumelelo is a Xhosa, and then uHlulani is a Tsonga. I can't wait to see them kule journey yabo bobabini aba. And then yo bazotsho ngabo bantwana bahle. Umtshato ke ii-families both ziye zaba welcoming bethunana. Ndayithanda ke le nto because zombini izifamily bezingakhange ziyazi uba kuyatshatwa, kodwa ziye zakhawuleze zamkela. And then uHlulani wakhupha i-perfume epokothweni for uNompumelelo, bemthengele i-perfume. Yo, this is so sweet, this guy is sweet hle. And then i-couple yethu uLisiba Tlowane ona 34, uLisiba uthi uyi-entertainer, also entrepreneur. Uthi ke nakubhutiza ebumnandini uya from Tuesday to Sunday, imagine. So ilanga nalo nje eli-free, Monday yodwa. So uba umphose ngala Monday mlibali ungaze umfumane. Yo, or uzoyomkhangela ebumnandini. And also uGuy uthi ukhe waspenda imali engange-200,000 in one day esenza into ebizwa nge-club hopping. Yo, is this guy ready mara to be married? Uthi he doesn't have both parents. Uyafana ke noNompumelelo, and ii-requirements zakhe zomuntu amfunayo. Uthi
ufuna umuntu ozometsha i-energy yakhe plus abe yellow bone. Enye nenye uthi uzayibona phambili as long as ematch energy yakhe eyi-yellow bone. Yho, hayi ii-requirements zakho zinjani na bethuna? Meaning ukhangela i-groovista, umuntu azogruva naye. Yho, hayi respectful. Ndivele ndaluza i-interest kulo bhuti esathi nje uyi-groovist wazondiqwela xa izothi uspende i-200,000 in one day. Ndathi hayi it's shy for me, makahambe lo guy ayokhula, usadinga ukhakhule. And uBrothers is not willing uye kugruva, uthi angaredyusa like nje begruva Tuesday to Sunday, meaning maybe uzawugruva from Wednesday to Sunday, so at least 2 days, Monday ne-Tuesday abe khona endlini. Yebethuna, hayi I don't have hope kule guy lona. Even his friends they say there's no reason for him to be here, like utshata kanjani. I mean kuthiwa abantu abamaziyo abahlala naye abagruva naye. Oh Matsidiso, yena shame, I feel for you sis. Yena uMatsidiso, she's beautiful, humble, intelligent. I feel this guy is not grown enough for yena. Uzomsokolisa man. uMatsidiso kuzofuneka abe ngumama kulo guy. Yena uMatsidiso, she's the full package and she's ready to find true love, but I doubt this guy is that true love that she's looking for. And the fact that akhange azihluphe ayomkhawulela, usewama nje waba-surprise, wazinyukela uMatsidiso waziyela kuye. I mean ebengenoyokwehla yombamba ngengalo amnyuse amzise kuye. Bethuna nawe sewama wangazazi uba makathini. Hayi, and I felt sad shame for uMatsidiso, ifamily utata kaMatsidiso xa ikhala. Yho, abazali ke have a way of sensing into engekho right. Asazi kutata kaMatsidiso xa ikhala uba usensa ntoni kulo mtshato. Sizayilandela ke bethuna, sizawubona uba izawuthini kule umtshato kaMatsidiso noLisiba Tlowane. Kodwa mna andinalo ithemba. Uba bekuthiwa kuyavota bayavotelwa, bendingekhe ndisihluphe ndimvotele uLisiba. I don't have a problem ngoMatsidiso, but uLisiba he is not the husband I wish for uMatsidiso. Or ke bazawudibana because naye uMatsidiso uthi ufuna umntu omhle, umntu ojongekayo. Uba waze wanentliziyo entle wathini, uzayibona phambili. Mhlawumbi bazawudibana sasi, singaqali sijaje ibook by its cover. Okay guys, mandiyibeke apha le video yanamhlanje, i-first episode ka-Married at First Sight Mzansi. Ibe yi-first episode izolo. Sizawubonana again kwiveki elandelayo for i-episode elandelayo. Sizawunikwa ii-couple ezishiyekileyo ezimbini, zizonke ziyi-8 as couple. Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Until next time, bye bye.